Isitho sakho, inhlonipho yakho, ukuzotha kwakho, ukuhamba kwakho, ikona kwenza ngikuthande ngempela. Isimilo sakho, inhlonipho yakho, ukuzotha kwakho, ukuhamba kwakho, ikona kwenza ngikuthande ngempela. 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 Yeah. Ikona kwenza ngikuthande ngempela. Ikona kwenza ngikuthande ngempela. Ikona kwenza ngikuthande ngempela. Hey. We darling, ngikuthandile lapha kuweke mina phela ngikhethile, angifuni ukuqamba amanga nje, cha-ke ngikhethile wena, usenhlizweni yami. Bona indlela wena owenza ngayo, iyona ekhuphula indlela engikuthanda ngayo. Wena usenhlizweni yami, mina othandweni into engifunayo dala inhlonipho, isimile, impatho kuwe dali mina ngikubonile, thando kuwe dali mina phela ngilitholile, kuwe dali mina phela ngithola i-peace enhlizweni yami. Dali, wena ungumthobisi, mangabe ungekho dali kimi kushoda u-peace. Izandla zakho zona manje zingumthokozisi, uthando lwami olamanyane dala ngikukhohlisi, eqinisweni umaqondana mina ngimtholile. Angimtholile. Isimilo sakho, inhlonipho yakho, ukuzotha kwakho, ukuhamba kwakho, ikona wena ngikuthande ngempela. Isimilo sakho, inhlonipho yakho, ukuzotha kwakho, ukuhamba kwakho, ikona wenza ngikuthande ngempela. Ikona wenza ngikuthande ngempela. Ikona wenza ngikuthande ngempela. Ikona wenza ngikuthande ngempela. Ikona kwenza ngikuthande ngempela. Yeah. Ikona kwenza ngikuthande ngempela. Ikona kwenza ngikuthande ngempela. Ikona kwenza ngikuthande ngempela. Darling, ngiyakuthanda, angifuni ukuqamba amanga. Ukunyathela kwakho kimi kwenza izimanga. Lapha enhliziyweni yami wena manje usunekhaya. Khululeka dali, mina ngididiseki, angisiyo inhlobo yalo mfana mina konganeli osebenzisa ithekhethi mfethu asingene ey'nganeni. Mina ngiyazazi ngifunani, uthando nenhlonipho mina ngiyazi ngilithola. Noma kuvuka isikhwele ulaka kumina ngiphenduka i-lion. Dali, khululeka, you the shoulder that I cry on. You the person that I know I could rely on. Yabona i-cherry yona ehlonipha umuntu wayo, ivele ibikona konke yona-ke kumuntu wayo, ivele ithole konke ngisho phela nekufunayo. Ngisho mina i-cherry ehlonipha umuntu wayo. Yabona phela umuntu onenhlonipho akadidiswa bangani, futhi akadidiswa imali, ngoba uyazazi ufunani. Isimilo siveza yena ukuthi uyazazi uphumaphi. Isimilo sakho, inhlonipho yakho, ukuzotha kwakho, ukuhamba kwakho, ikona kwenza ngikuthande ngempela. Isimilo sakho, inhlonipho yakho, ukuzotha kwakho, ukuhamba kwakho, ikona kwenza ngikuthande ngempela. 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 Yeah. Ikona kwenza ngikuthande ngempela. Ikona kwenza ngikuthande ngempela. Ikona kwenza ngikuthande ngempela. Yeah.